75 сылын туолбут үөрүүлээх юбилейынан манна үөрэммит оҕолору, учууталлары, баспытааталлары ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибин. Эһигини үүнэн иһэр эдэр көлүөнэҕэ күүс-көмө, сүбэ-ама өйөбүл тирэх буоларгыт иһин барҕа махталбытын этэбит. Өссө да өр сылларга чэгиэн-чэбдик сылдьыҥ, сиэннэргит минньигэс мичээрин иҥэринэн, төрөөбүт-үөскээбит, үөрэммит оскуолаҕыт 100 сыллаах юбилейын күргүөмүнэн мустан атаараргытыгар баҕарабыт. Тылы биэрэбит Тэҥкэ нэһилиэгин баһылыгар Валентина Дмитриевна Яковлеваҕа. Үтүө күнүнэн ыраахтан, чугастан ыҥырыллыбыт ыалдьыттар, эһигини бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн оскуолабыт тэриллибитэ 75 сыллаах юбилейынан ис сүрэхтэн эҕэрдэлиири көҥүллээҥ. Бүгүн мустан олоробут бу оскуолаҕа үлэлээбит, үөрэммит оҕолор, ону таһынан оскуоланы туппут ытык кырдьаҕастарбыт. Биһиги эһиэхэ сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн, хоолдьуктаах бэйэ хоҥкуйан туран махталбытын тириэрдэбит. Эһиги ааккыт үрдүктэн үрдүк кэтийэ туруохтун, кэнчээри ыччаттарбыт эһигиннэн киэн тутта туруохтарын. Бу оскуолаттан элбэх дьон үрдүк үөрэхтээх учуонай дьоннор буолан үүнэн тахсыбыттара. Ол курдук бэйэ киэн туттабыт Егоров Иван Данилович, Яковлев Георгий Петрович, Федоров Петр Степанович, Герасимов Афанасий Афанасьевич, Герасимов Борис Егорович, Платонова Елена Егоровна уонна өссө да атыттара ааттаталыы туруохха сөп. Бүгүн мустубут дьон өссө эһигини бу үөрүүлээх юбилей күнүн эҕэрдэлиир эҕэрдэлиир көҥүллээх уонна эһиэх барыытыгар бу бүгүҥҥү үөрүү күнэ эһиги эдэр сааскытын санаан, ханна оонньоон ааспыт кырдалларгытын санаан, бүгүн бэйэҕит бэйэҕитин кэпсэтиһэн, биһиэхэ бэйдэр кэнчээрлэргитин бары ахтыы оҥорон кэпсээн ааһаргытыгар уонна эдэр сааскытын санаһан ааһаргыты бэйэсэ төгүл баҕарабыт. Эһиэхэ барыгытыгар дьолу, соргуну, бу күн эһиэхэ бары үөрүүнү, көтүүнү аҕаллын диэн. Билигин тылы биэрэбит Тэҥкэ оскуола сад директора Туяра Демьяновна Тихонова. Үтүө күнүнэн күндү ыалдьыттар! Тэҥкэ оскуолатын аһыллыыта 75 сыллаах юбилейын бэлиэтии кэлбит Тэҥкэ олохтоохторун, оскуола урукку учууталларын, оскуолаҕа араас кэмнэргэ үөрэнэ сылдьыбыт дьону, улуус тэрилтэлэрин бэрэстэбиитэллэрин оскуола аһыллыбыта 75 сыла туолбут үөрүүлээх күнүнэн истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Тэҥкэҕэ аан бастаан начальнай оскуола 1930 сыллаахха Яковлев Иннокентий Яковлевич диэн киһи дьиэтигэр Өндьөгөрдөөх диэн сыһыы кытыытыгар аһыллыбыта. Ити сыл оскуолаҕа отуттан тахса оҕо уонна ыччат үөрэххэ киирбитэ. Оскуола бастакы сэбиэдиссэйинэн Попов Тимофей Николаевич үлэлээбитэ. Бу кэннэ 1935 сыллаахха Крюков Лука Егорович дьиэтигэр оскуоланы аспыттара. Оскуола бу дьиэҕэ 1960 сылга дылы үлэлээбитэ. 1935 сылтан 34 сылга дылы оскуола сэбиэдиссэйинэн Попов Гаврил Спиридонович үлэлээбитэ. Сыыйа ааҕар, суруйар буолбут ыччаттар оскуолаттан уурайан аҕыс, тоҕус, уон саастаах оҕолору булгуччу үөрэтии саҕаламмыта. 1934 сыллаахха оскуолана, оскуола начаалынай үөрэхтээх оҕолору үөрэтэн таһаарар. Бу маҥнайгы выпуск буолар. Начаалынай оскуола аһыллыбытын кэнниттэн үөрэх, үөрэҕэ суох ыччаты орто да саастаахтары ликбезка үөрэтии күүскэ ыытыллыбыта. Кинилэри Тэҥкэ оскуолатын бүтэрбит Ананьев Николай Константинович үөрэппитэ. Оскуола олоҕор бэлиэ суолу хаалларбыт дьоннортон биирдэстэринэн Филиппов Петр Иванович буолар. Кини Сунтаар сэттэ кылаастаах оскуолатын бүтэрэн баран, Тэҥкэҕэ үс сыл сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитэ. Оскуолаҕа Тельман аатынан пионерскай этэрээт баара. Пионерскай этэрээт сбордар, оҕо кутун-сүрүн тардар, кини киһи буолан улаатарыгар үтүө сабыдыаллаах буолардыы ыытыллаллара. Филиппов Петр Иванович үлэлиир бириэмэтигэр Тэҥкэ оскуолата оройуон биир бастыҥ үлэлээх оскуолаларын ахсааныгар киирбитэ. 1938-39 сылларга оскуолаҕа Янков Николай Дмитриевич сэбиэдиссэйдээбитэ. Сэрии иннигэр оскуола сэбиэдиссэйинэн Иванов Николай Сергеевич Тойбохойтон кэлэн үлэлээбитэ. Тэҥкэ оскуолатыгар айымньылаахтык, үтүө суобастаахтык үлэлээбит сэбиэдиссэйинэн Федоров Дмитрий Спиридонович буолар. Кини сэрии уонна сэрии кэннинээҕи ыарахан кэмнэргэ оскуоланы салайбыта. 1960 сыллаахха оскуола саҥа дьиэтин туттарбыта. Оскуоланы Иванов Андрей Петрович, Чокулов Евсей Гаврильевич, Боротов Иннокентий Афанасьевич, Семенов Прокопий Матвеевич, Сафонов Дмитрий Федотович туппуттара. Бордоҥтон Сидоров Иван Арьянович, Дмитриев Гаврил Петрович кэлэн улаханнык көмөлөспүттэрэ. Федоров Дмитрий Спиридонович өр сыллаах эҥкилэ суох үлэтэ үрдүктүк сыаналаммыта. Киниэхэ Саха СССР оскуолатын үтүөлээх учууталын аата иҥэриллибитэ. 1960 сыллар бүтүүлэригэр оскуола оҕотун ахсаана лаппа аҕыйаабыта. 1970 сыллаах 76 сылга оҕото аҕыйах диэн сабыллан баран 1984 сыллаахха иккиһин аһыллыбыта. 1992-94 сылларга оскуола директорынан Яковлев Петр Константинович үлэлээбитэ. 1993-94 үөрэх сылыгар бэһис кылаас аһыллыбыта. 1997-98 үөрэх сылыгар аҕыс кылаастаах оскуола аһыллыбыта. Оскуола директорынан Ксенофонтов Василий Семенович 4 сыл үлэлээбитэ. 1998-99 үөрэх сылыттан оскуола директорынан Матросова Луизия Октябриновна 5 сыл үлэлээбитэ. 1999-2 үөрэх сылларыгар нэһилиэнньэ туруорсуутунан кыра саастаах оҕотун ахсаана элбээн, оскуола-саад диэн буолбута. 2004-2005 үөрэх сылыгар бэһис кылаас аһыллыбыта. 2005-2006 үөрэх сылыттан алтыс кылаас аһыллан үлэлии турабыт. Билиҥҥи туругунан оскуола үрдүнэн 11 үөрэнээччи, 11 иитиллээччи баар. Оскуолаҕа сэттэ учуутал, 2 иитээччи, 2 иитээччи көмөлөһөөччүтэ уонна 10 тиэх үлэһит үлэлии сылдьар. Бу үөрэх дьылыгар биһиги маннык ситиһиилэрдээхпит. Ксенофонтов Василий Семенович Саха сирин Республикатын үөрэҕириитин туйгун туйгуна диэн аат иҥэриллибитэ. Ксенофонтова Елизавета Николаевна Саха сирин Республикатын үөрэҕин министерствотыттан бочуоттаах грамота ылбыта. Махтаныаҕыҥ урут оскуолаҕа үөрэнэ үлэлии сылдьыбыт дьоҥҥо үлэлээбит, үөрэммит оскуолаҕытын ытыктаан, оҕо сааскытын санаан, юбилей үөрүүтүн үллэстэ кэлбиккитигэр. Оскуолабыт историятын истэн, оҕо сааскыт санаабыт буолуохтааххыт. Биһиги манна үөрэммит оҕолору уонна учууталлары кыраларыттан үөрэттэн билиини билии оскуолатыгар атаарбыт баспытааталлары үйэ саас тухары умнубакка ахта саныы сылдьыахтаахпыт диэн эдэр көлүөнэ үөрдэбит. Эһиэхэ анаан билигин оскуола коллективын күүһүнэн оһуор үҥкүүтэ. Улахалыытыр отучча оҕо үөрэнэ киирбит, ол оҕолоттон билигин биһиги үөрэ-көтө сиэннэрин көрсөн олорор аарыма кырдьаҕаспыт Тэҥкэ үтүө-мааны киһитэ Федора Константиновна Герасимова баар. Юбилейга куоракка олорор буолан кэлэн кэлбэтэ, онон күндү кырдьаҕаспытыгар чэгиэн доруобуйаны, кырдьыыны билиммэккэ, этэҥҥэ сылдьарыгар өссө уһуннук олорон оҕолорун сиэннэрин хос сиэннэрин үөрдэ-көтүтэ сүбэ-ама буоларыгар саргылаах санаабытын тиэрдэбит. Бараммат, хороммот, банардаах сырдыктаах, баҕабыт толорон бастыҥныыр атаспар, ааҕаммын айхаллыыр дьоллордоох тускуга уһуйан үөрэппит учуутал убайбар. Билигин ыҥырыаххын сыанаҕа биоскуолабытыгар оҕолорбутун үөртэн такайан олох суолар угуйбут, кэлин бэйэлэрэ үөрэнэн баран үөрэммит оскуолалары төннөн кэлэн учууталлаабыт дьоннорбутун 1931 сылтан күн бүгүнэр диэри Тэҥкэ оскуолатыгар барыта 93 учуутал уонна баспытаатал үлэлээбиттэрэ. Оскуола бастакы сэбиэдиссэйинэн Попов Тимофей Николаевич үлэлээбитэ. Баһаалыста сыанаҕа учууталлаабыт, манна учууталлаабыт учууталларбытын ыҥырабыт. Бэйэҕэ тахтыгытын манна сыанаҕа таххан иһитиннэрэргитигэр уонна эҕэрдэҕитин. Баһаалыста. Учууталлар таххыҥытый? Сыанаҕа. Петр Константинович, Галина Гаврильевна, Ксения Ариановна, баһаалыста маны таххан. Өссө биир стулла. Манна тохтоо билигин стуллар. Көрү. Манна иһэ тылы биэрэбит баһаалыстахтык. Полина Николаевна, Күндү табаарыстар, мен бүгүн Тэҥкэ оскуолатын туһунан биири хатылаабат наадатыгар манна биир докумены ааҕан биэрим. Ол ити үгүстэр билбэт буолуохтаахтар. Тэҥкэ оскуолатын үөрэнээччилэрэ 1936 сыллаахха саҥа тахсыбыт бэлэм буол хаһыакка ыстатыйа суруйбуттара. Ол ыстатыйа суруйбуттара республика салайааччылара улахтан эҥээрэн 1936 сыллаахха ити һөттөн сыл буолбут Тэҥкэ оскуолата үс мөһөөх сокуобайдаах библиотека ыыппыттара. Ол бу улахан историческай сурук, ону манна бэчээттэн даҕаны кэлин тарҕата үөрэх оройуоннааҕы лаатарын оскуола даҕаны мин тарҕатыы диэн эрэнэн турар. Епремов Титова. Ыраах олорор Сунтаартан тапталлаах күндү салайааччыларбытыгар пионердыы төлөннөөх эҕэрдэ ыытабыт. Бүлүү өрүһүн хаҥас кытылыгар олохтоох Тэҥкэ бастааҥы оскуолатын оҕолоро үлэбитин, үөрэхпитин, олохпутун эһиэхэ бу суруйабыт. Биһи биримэбитин культурнайдык, саталлаахтык туһанарга ити хааны таҥаһы-сабы, сэппитин-сэбиргэлбитин ыраастык тутарга культурнай үгэстэргэ үөрэнэбит. Үөрэҕи баһылаан туйгун билиинэлэргэ бэйэбит араас айар идеалларбытын сайыннарарга кыһаллан дьарыгырабыт. Бу үлэни аналлаах туспа хоско атаарабыт. Биһиги бу аналлаах туспа хоспут иһэ ыраас, сырдык, кини эркинигэр өрөбөлүүссүйэ улуу сирдьиттэрин портреттарынан Кыһыл Армия знамята Пионер олоҕуттан хартыыналарынан симэнэн киэркэйэр. Бу хоско этэрээт мала, барабаана, гуорун эҥин баар. Туспа эркиҥҥэ чопчуйанан тураллар. Санитарнай муннуккутугар сиэркилэ, кыптый, маҥнайгы көмө аптеката, сабыылаах ыраас остуол үрдүгэр ууруллан тураллар. Бу муннугу биһиги санитарбыт дьаһайар, кини хас сарсыарда аайы оҕолор туттууларын, доруобуйаларын көрөр, ыарытааччыларга көмөнү тэрийэр. Бу муннукка санитарнай хартыыналар оҕо ааҕарыгар сөптөөх чэпчэки кинигэлэр бааллар. Саха СССР 15 сылын туолуутун аатынан бэйэбит түбэбит урукку олоҕун уонна Саха СССР инники олоҕун көрдөрөр муннугу тэрийэн эрэбит. Бу муннукка мунньуллар матырыйаалы араас хартыыналары, докумуоннары, былыргы баайдар баттыастаах дьаһалларын туһунан кэпсээннэри хомуйан уурабыт. Уруок быыһынааҕы сынньалаҥы иллэҥ бириэмэбитин атаарарбытыгар араас оонньуурга анаан оҥоһуллубут остуоллардаахпыт, олох мастардаахпыт, сэттэ паара хаахматтаахпыт, түөрт дуобат, онтон да атыттар оонньуурдар бааллар. Маны таһынан биир патефоннаахпыт, икки балалайкалаахпыт, фотоаппарааттаахпыт. Бу хоско ити этиллибиттэртэн туспа Өссө бэйэбит айыыбыт муннуга баар. Ол муннукка араас ойуулааһыннар, мадьыаллар, гербарийдар, мэһэйэн сыбаан оҥоһулар бааллар. Бу хоско киирэн көрө сылдьыбыт эрэ дьон барыта сэргиир, кэрэхсиир. Үөрэҕи билии 92 сыл икки дьиһээтэ бырыһым ол. Аҕыс туйгун үөрэнээччилээхпит, олортон бастыҥнара Савинова Маша, Дьаакула Бүөккэ, Чооруһа Баанньа, Савина Бүлүөсэ буолаллар. Биһиги ортобутугар араас идэлээх оҕолор бааллар. Аахмаччыт, үҥкүүһүт, ырыаһыт, уруһуйдьут, декламациялаһыт, физкультурник идэлээхтэрдээхпит. Күн ахсын тугу гынарбытын күннээҕи урук тэтэрээтигэр тиһэ уруйан иһэбит. Этэрээт звено мустуутун бэрт көрдөөхтүк атаарабыт, хас мустууну барытын эрдэттэн былааннаан туох хайдах ыытар туһунан ону барытын быһаарсан иһэбит. Биһиги итэҕэспит үөрэҕи билиини өссө да ситэри баһылыы иликпит. Уруокка сылдьыы үһүс бырыһыаҥҥа тиэрдиини кыайан хааччыйбатахпыт буолар. Биһиги сорукпут бу итэҕэстэри туоратыы. Саха СССР 15 сылын Улуу Октябрь 20 сылын туолуутугар үөрэҕи баһылаан, туйгун билиилэнэн, бастыҥ идэлэринэн дьарыгыран, Сайдыыны кэҥэтэн, оҕо аймах бастыҥ доҕоро Улуу Сталин үүнэр чэчир сибэкки ыччакка кыһамньытыгар хоруйдаан хоруйдааммыт өссө үчүгэйдик үөрэнэргэ биһиги охсуһабыт, үөрэнэрим. Рабочай дьыалаларын иһин охсуһууга мэлдьи бэлэммит, этэрээт аатыттан илии баттаан пионердии өлүүтүнэн хаалабыт Попов, Степанов, Дьаакыбылап, Савинова, Гуринов, Попова, Семенов, Чарусов, Константинова, Петрова. Дьэ итинник бу урук. Оттон билигин төһө даҕаны бу олох хайыннар ол бириэмэҕэ бу Тэҥкэ оскуолата хайдах үлэлээбитин туһунан хаамай чаҕылхай туоһу буолар. Мин тугу этиэхпин баҕарабыный? Тэҥкэҕэ Хэриин түөсүттэн тахха киһи олорбута. Тыһыынча 854 сыллаахха бу Бүлүү түөрт улууһун кэрийбит уһулуччулаах үчүгэй маага тэринэн Тэҥкэ ити түөрт улуустан Бүлүү округуттан дьон элбэхтик олорор иһиннэн бу Дьаархантан иккис миэстэни ылар эбит. 400-тэн тахха киһи ыларбыт, 410 киһи. Онтон кэлин ити сэрии кэнниттэн сэттэ кылаастаах оскуолалар аһыллыыларыгар Тэҥкэҕэ сэттэ кылаастаах оскуоланы аспатахтар, онон үлэһиттэр ото оҕолорун батыһан Тойбохой устун, Куокуну устун, Бордоҥ устун тарҕанан дьэ бу билигин дьаабына табына аҕыйах ыал хаалла. Мин баҕарыам этэ биир эрэ баҕалаахпын. Манна итэтэх орто оскуоланы астахха бу үлүгэрдээх мааны үтүө айылҕалаах сиргэ дьон-сэргэ олохсуйуо этэ дии саныыбын. Ыччат да элбиэ этэ диэн итин. Отон манна кэлбиппинэн туһанан бу оскуола коллективигэр итиэннэ Тэҥкэ олохтоохторугар оскуолаҕытын көрө-такайа олороргутугар эһи оҕолоргут өссө үчүгэйдик үөрэнэн, үрдүк үөрэххэ үөрэнэннэр биһиги республика улууспут, өрөспүүбүлүкэбит эрэ буолбакка өссө атын Россияҕа биллэр дьон буола үүнэллэригэр оннук баҕалаахпын. Баһыыбаларыҥ! Билин биһи тылы биэрэбит эми кырдьаҕас учууталбыт Галина Гаврильевна. Бука барыгытын оскуолабыт 75 сыл туолбутунан истиҥник эҕэрдэлиибин уонна манна кэлбиккитигэр миин эһиэхэ тыл этэрбин истэн олороргутугар махтанабын. Мин Тэҥкэҕэ 1957 сыллаах күһүн Бүлүү педучилищетын түргэтитиллибит икки сыллаах эрэ курсун бүтэрэн бараммын, онон боростуойдук эттэххэ баара-суоҕа 12 эрэ кылаас үөрэхтээх кыыс учууталлыы кэлбитим. Ол кэлэрбэр урут мин Тэҥкэҕэ бэйдиэ сылдьыбат этим. Кэлэммин наһаа өһөхпүтүм, абына-табына дьиэлэрдээх, уонна бөһүрдээх улаханнык илин бөһүөлэк, орто бөһүөлэк уонна арҕаа бөһүөлэк диэн ааттаталыыр тус-туспа сиргэ бытарыйан олорор этибит. Уонна оскуола итиннэ ол ити билигин кэпсээбиттэрин курдук Күрүүкэп дьиэтигэр диэн баар этэ. Ол оскуолабыт тото эһиги бары битэ билэргит буолуо кулууп Онно киинэ көрөбүт, онно быыбардыыбыт, онно концертыыбыт, онно бибилэтиэкэ уонна сарсыарда онно оскуола. Туох баар Тэҥкэни сырдатар киин ити дьиэҕэ буолар. Дьэ ол гынан баран биһиги Тэҥкэлэр сир киинин курдук туттар этибит. Барыга бары үрдээх актыыбынай. Аан дойдуга биһиги эрэ баар курдукпут. Туох баар Москубаттан, Американнан, инньэ тугунан, Вьетнамынан иҥин эргитэн аан дойдуну бүтүннүүтүн эргитэн куолулуу сылдьар үрдээх активнай позициялаах нэһилиэнньэлээх этэ. Мин аан бастаан кэлэммин уонна сөхпүтүм баар наһаа элбэх кырдьаҕастаах этэ. Бу Тэҥкэҕэ киһи уһун үйэлэнэр дойдута этэ оччолорго. Олус муударай, аҕыйах хаҥалаах, эйигин кытта мээнэ да арыллан кэпсэтэн-ипсэтэн барбат эрээри, сүрдээх баай дууһалаах, барытын эйигин көрөн өйдүүр, үчүгэйдээх буоллаххына сөбүлүүр, куһааннаах буоллаххына сирэр, муударай, дьэ кырдьык һир кииннэрэ кырдьаҕастар бааллар этэ. Олору мин ааттаталыахпын баҕарабын, сорохторун кытта мин аймахтаспытым. Уонна арааһа мин эһиэхэ хааһырбыт киһи быһыытынан кыратык киһиргэниэм, мин арааһа кинилэргэ кини быһыытынан сөбүлэппитим быһыылааҕа. Мин наһаа үчүгэйдик ханаан сылдьабын. Чоҕуулап Дьэпсэйи бу элбэх үчүгэй ыччаттардаах оҕонньор диэх курдук эбит. Биһигэр бэйэтэ музыкант киһи сылдьар этэ. Вот. Кини олох гармошкаҕа оонньуурун, гитараҕа оонньуурун биир түбэрэҕэ суох буоллаҕа дии. Пляскалыырын туһунан кэпсииллэр этэ. Билигин ол иһин кини ыччаттарыгар үрдээх ырыаһыт, музыкант, үҥкүүһүт оҕолор бааллар. Баар этилэр Маалка эмээхин уонна Какка эмээхин диэн. Мин элбэхтик кэпсиэм этэ, биһиэхэ бириэмэ мэлдьи кылгас буолааччы. Наһаа үчүгэй, наһаа интэриэһинэй дьоннор. Чэ, ити курдук кэпсии турдахха элбэх. Ол оҕонньоттор тустарынан бу Баҕачаайап Баһылай диэн баар этэ биһиги аттыбытыгар олорор Аана эмээхсинниин олороллор. Туох да олус чэнчис дьоннор, наһаа үчүгэй сэһэннээхтэр этэ. Тоҕо эрэ миигин көрдүлэр даҕаны былыргыны кэпсээн киирэн бараллар этэ. Мин ону хурунан хаалбатахпыттан олус хомойобун. Кирилэ оҕонньор диэн баар этэ. Мэлдьи киһини көрдөҕүнэ тоҕо эрэ күлэр. Эптэ. Туох эрэ ис үчүгэй санаалаах, тугу эрэ этиэн баҕар эрээри, ол былыргы дьон быһыытынан мээнэ хаҥара сылдьыбат. Вот мин оҕолорбун көрөн мэлдьи туох эрэ күлээччи. О, дояркалар диир, арыт, арыполоо халдааттар диир этэ. Уонна оторуска илиин эмээхсинэ диэн баар этэ, хүттээ загадочнай эмээхсин. Хайдах эрэ киһи киирдиҥ даҕаны эйигин мөҕүө аҕайлаах, мөҥөр да быһыылаах. Эптэ. Вот оннук онтон даҕаны атын сүрдээх үчүгэй эмээхиттэр. Мин хойутаабата буо. Мин үөрэхтээҕим буоллар, мин талааннааҕым буоллар, бу кырдьаҕастар тустарынан кинигэ суруйуом этэ. Ону хуо аата хуо. Таити мин атыҥҥа халыйбыт буоллахпына миигин бырастыы гыныҥ. Так. Маҥнай учууталлыахха манна миэхэ ыарахан этэ. Бастакытынан мин үөрэҕим кыра. Иккиһинэн иккиэйэх эрэ буолан үлэлиибит. Дмитрий Спиридонович Федоровтыын. Үсүһүнэн икки кылааһы иһэргэ үөрэтэҕин. Манна үс оҕо олорор, манна түөрт оҕо олорор. Эбэтэр манна икки, манна биир. Маны кэпсиигин, ол оҕоҕо туох эрэ занятие маны кэпсиигин. 115 мүнүүтэ устатыгар онон матырыйаалгын биллэриэхтээххин уонна ол оҕолору оҕолортон попробуй биир оҕо биир предметка успевайдаабатаҕына бырыһыаныҥ олох охтор. Эн үчүгэй учуутал ахсааныгар киирбэккин. Ити аҕыйах буолан үлэлиир сүрдээх охсуулаах эдэр учууталга. Потому что методическай өттүнэн хайдыбаккын. Мин той хэттуон сыл кэнниттэн Тойбохойго баран үлэлээн бараммын кэлэн аһанаабытым. Учууталлаан да дуоннаан сылдьыбыт эбиппин диэммин. Онно бараммын мин учуутал быһыытынан кыахпын арыйбытым бэйэм. Манна мин кыайан кыахпын арыйаммын үлэлээбитим диэн киһиргэнэр кыаҕым суох. Онтон баҕар оҕолор ночоотурбут да буолуохтарын сөп. Ону таҥара бэйэтэ билэр. Миигин кытта үлэлээбиттэрэ наһаа элбэх учууталлар. Наһаа элбэх учууталлар Хубутенко оскуолатыгар кэлэллэр да этэ, бараллар да этэ. Алексей Исраевич Савинов диэн дьэ кыдьаах учуутал кэлэн үлэлээһиччибитэ. Ол учууталга учуутал үлэлиин хаан Ксения Раяновна Матросова үлэлээбитэ. Бу манна эһиги бу манны айылҕа бэйэтэ үүннэртээбит харыйалара буолуо дии саныыгыт да. Биһиги манна элбэх хити Алексей Исаевич периодыгар Ксения Раяновна баарыгар манна араас үүнээйилэри үүннэрбиппит. Онтубут тоҕо эрэ харыйалара эрэ отдоннор бу тэҥкэ аата тэҥкэ харыйа дойдута буоллаҕа дии. Бу үлүгэрдээх лиҥкинэһэннэр эһигини бу оскуоланы өрүс чысхааныттан хаххалыы турдахтара дии. Онтон атын ото биһиги хатыҥ эҥин үүнэр хатаатахпыт дии. Онтубут ити олох кыайан өнүйбэтэхтэр. Ол таһыгар биһиги манна араас үүнээйилэри, овощной культуралары, сибэккилэри үүннэрэр этибит. Оҕолор онно наһаа үрэхтээхтик үлэлииллэр этэ. Демьян дьэ онно муннуттан көлөһүн тахса-тахса ити үлэһит үлэһит да этэ дьэ ити үчүгэй үлэһит киһи хаһан баҕарар киһи да быһыытынан үчүгэй буолар. Эптэ ол үөрэҕи ылбатаҕыттан буолбатах. Вот Демьян дьэ манна үлэлээбитэ аһара. Манна буор хаһыытыгар да манна кырыс буоллаҕа дии. Вот, маһа аҕалан олордуохха наада. Вот. Онно подсолнух эҥин үүннэрэмэ хацка түспүппүт бу турар. Алтыс миэстэҕэ ити ити үүнээйибит көстөр дии. Так. Миигин кытта бииргэ үлэлээбиттэрэ уонна ити Дмитрий Спиридонович туһунан туспа кэпсиэм. Нина Помична диэн шея кыыһа Александр Тимофеевич Петров диэн кырдьаҕас учууталтан үлэлээбитэ үрдээх дьоһуннаах киһи этэ. Майгы иһигили даҕаны учуутал да өттүнэн. Шеин Хэмиэнэбис Гурьев диэн уол кэлэн үлэлээбитэ. Вот. Пантелеймон Степанович Егоров диэн боруоста дьахханнаах киһи баар этэ. Боруоста, аха, боруоста балыксыт эҥин. Оттон даатын идэлэннэ. Так. Борис Егорович Герасимов үлэлээбитэ. Николай Егорович Савинов диэн ааны уола билигин Бордоҥҥо олорор манна суох быһыылаах Коля. Эһэ оннуун үлэлээппит сүрдээх үчүгэйдик үлэлээт. Ити учуутал тахсыах киһит быһыылаах этэ. Сүрдээх дьоһуннаах киһи этэ, оҕону кытта олоҕу спокойно үлэлиир этэ. Оҥунан баран хомойуох иһин ити салгыы үөрэммэтэҕэ. Ксения Раяновна үчүгэй добросовестный үлэһит этэ. Тоһоннук даҕаны мэлдьи кини ол хаачыстыбата олох. Вот. Мин уонна үчүгэйдик ханыыбын, конечно, Дмитрий Спиридонович Федоровы. Бу оскуолаҕа кини аата булгуччу иҥэриллиэхтээх. Бу киһи олоҕо үөрэтиллиэхтээх. Төрдүн-ууһун хаһыахха наада. Бу оҕо туһунан, бу киһи туһунан оҕолоро бу бачча үөрэхтээх ыччаттардаах хаһаннар кинигэ суруйуохтарыгар наада, кинигэ таһаарыахтарыгар наада. Билигин киһи бары дьонун туһунан кинигэ суруйар. Ол эбэһээт учуутал эрэ буоллаҕына буолбатах. Бостуук даҕаны дьонноохтор суруйаллар кинигэни. Киһи буолан баран бүтэн хаалыах уохтаах. Тем более оҕолордоох, ыччаттардаах киһи. Оччотооҕу ыччаттар наһаа үлэһит этилэр. Мин оскуолаҕа үлэлии сылдьаммын оҕолорго үөрэтэрбинээҕэр общественнай үлэҕэ ордук киһи охтуоҕун курдук боруостаманна ирдэбиллээхтэр этэ. Партия правительство. Легковой массыыналаахтар. Эһиги манна гидропоннай үүннэриҥ, итиннэ тарбыйахтар бааллар, ол тарбыйахтар аһыахтаахтар. Дьэ манна биһиги бурдугу үүннэрэбит. Дьэ уонна уутун хаккыраппытынан дэмийээннэ ону ол фермаҕа сүгэн илдьээхтииллэр. Оту уонна мутукчабыт эҥин диэн элбэх буоллаҕа дии. Өрөбүлгэ бараммыт биһиги учууталлар усталаахха хубайга үлэһиттэр холбуйабыт эҥин элбэх. Уонна биирдэ манна оскуола кыстыыр маһын хаһаанынан, талгычыагынан бары киллэрбиттэрин эрбииннэн эрбээн турардаахпыт. Комсомольскай субуотунньук күрэхтэһии бириистээх первэй, иккис, үһүс миэстэлэрдээх онно кинигэлэри биэрээллэр кыстаан тураллар. Боркуоппай биһикки ону били дьиэбититтэн оҕус маспытын аҕалынаммыт хасыардаттан манна ким биллэрэ буолуо Дьөгүөр, Степанов Дьөгүөр аһара эрбиир этэ кини эмиэ. Эрбиибитин дэлби ытыыланаммыт первай миэстэни ыллыбыт. Иккиэйэҕин хэттэ хаһаан эрбээбиппит. Эһиги баҕар миигин хымыйарҕатыаххыт. Билигин дружбаннан хэттэн эрбиигит да. Ону, ону буоллаҕына хайта мана туруорбуппут, бастакы миэстэни ылбыппыт уонна туох ылбыппыт, кинигэ ылбыппыт. Дьөгүөрдээх Дьөгүөр Биликэпстээх онно иккис миэстэ курдук өйдүүбүн, первая эбитэ дуу, Дьөгүөр ханна баара быата буолла. Дьаһара эрбиир этэ эмиэ, этэ. Оннук үлэлиир этибит биһиги. Это олорор эбиккин дии. Ооба, өйдүүрүҥ буолла. Бу манна биһиги хаҥа оскуолаламмыппыт дьэ онтон алтуон хаһырыһыллаахха. Так. Текинтэн да элбэх мин кэпсии туруом этэ айаҕым аһылыннаҕына. Онтон аһыллыбычча диэн. Тэҥкэҕэ мин 13 сыл олорбутум. Манна мин тапталбын булбутум. Манна мин эдэр хааһым ааспыта. Манна мин сөбүлэппитим, сөбүлээн олорбутум диэххэ наада. Манна мин Алта оҕом улааппыта диэтим төрөөбүттэрэ. Манна мин тапталым хайа үөһэ көмүллэ сытар. Мин билигин сааһыраммын тэҥкэммин олус ханыыбын. Киэһэ утуйаары сытаммын тэҥкэбин ханыыбын. Уонна өйбөр хоһоон да буолуо дуо тыллар киирэллэр. Ону мин ардыгар суруйабын. Ону миигин бырастыы гыныҥ. Бу мин бэйэм дууһабын арыйабын эһиэхэ, аймахтарбар, табаарыстарбар. Мин маннык диэн ханыыбын тэҥкэм туһунан. Кытылга от мунньар кыыс оҕо буоламмын кылбаарадайыахпын, эбэтэр мырааны дабайан чагдаҕа хугуннуу сылдьыахпын. Олус да ардыгар баҕаран кэлэбин, олус да ардыгар ахтабын, тэҥкэбин. Моонньоҕун буоламмын харааччы буһаммын, ол диэки сылбахха ойуурга састак саһыахпын. Эбэтэр эбэтэр сардаана сибэкки буоламмын саһара кыыһаммын, оторус түбэтин олоччу симиэхпин, олус да ардыгар баҕаран кэлэбин, олус да ахтабын, тэҥкэбин. Эһиги миигин болҕойон истибиккитигэр мин махтанабын. Мин ситэри эппэтэхпин, бырастыының эппэтэҕим буолуо. Мин тэҥкэ үүнэ хайда турарыгар баҕарабын. Тэҥкэни мин умнар кыаҕым суох. Тэҥкэҕэ мин үйэ хаас туххары бэриллибит. Эһиги эмиэ тэҥкэннэн дьоллоох буолуҥ. Блин тылы Александра Прокопьевна. Күндүтүн олохтоохторо оскуола коллектива, эдэр ыччаттар эһигини бу Тиҥкэҕит оскуолата 75 сыла туолбутунан барыгытын истиҥниэҕэ эҕэрдэлиибин уонна бу юбилейгытыгар ыҥырбыккытыгар махтанабын. Мин биһиги үс буолан 1970 сыллаахха үлэлии кэлбиппит. Мин буоллаҕа ол иннигэр биир сыл үлэлээбит буоламмын миигин манна директорынан уонна учууталларынан анаабыттара. Оттон икки кыргыттарым буоллар сабыс-саҥа училищены бүтэрбиттэр этэ. Онон маны идэр баҕайы кыргыттар бу үлэлиирбит эти Галина Гавриловна эппитин курдук үрдээх ыарахан этэ. Тугу да билбэппит. Ол эрээри наһаа эдэрдэр буоламмыт просто үлэлиир этибит. Сарсыардаттан киэһээҥҥэ дылы оскуолаттан тахсыбат буолар этибит. Онон били маннык билигин санаатахха маннык түҥкэтэх сиргэ хайдах тэһийэн олорбуппутуй диэн диэн санаатахпытына хас эрэтэн киэһээҥҥэ да үлэлиибит, оскуолаттан тахсыбаппыт. Оҕолору үөрэтэр, ол хаҕан оҕолор иһин да бочча элбэхтэр этэ. Имити Галина Галина эппитин курдук биир кэмҥэ икки кылааһы үөрэтэҕин. Ол онно биһиги үөрэтэрбитигэр биир кылааска сэттэлии алталыы оҕо буолар этэ. Онно оҕолор санаатахпына ол хаҕаны үөрэммит оҕолор үрдээх способнай бөҕө оҕолор үөрэммиттэрэ. Үлэлииргэ онон үөрэтэргэ наһаа интэриэһинэй уонна үчүгэй этэ. Ол курдук холобурун Степановтар диэн өйдүүбүн Коля уонна Миша диэн наһаа чаҕылхай оҕолор этэ. Николай Вазина диэн наһаа эмиэ чаҕылхай оҕо үөрэммитэ. Валя диэн Сидорова Валя. Ол курдук Кириллиннэр, Матросовтар туох да наһаа үчүгэй оҕолор. Билигин көрөн билигин сорохторун хаҥа биллим, сорохторун көрөн билбэппин билигин. Ону буола били хаҥатакына оскуола үлэлээбит 36 сыла буолбут эбит уже. Мантан тэйбитим. Ол алта сыл үлэлээбитим кэнниттэн оскуола хабыллыбыта, ол хааны бөдөҥсүтүү тугас долгунааспыт, онон бу оскуоланы төһө да сүүрбэттэн тахса оҕолоох буоллар, билигин билбэтим хас оҕолооҕун, сүүрбэттэн тахса оҕолоох буолар сабан кэбиспиттэрэ, 76 сыллаахха. Ону биһиги үлэлиирбитигэр уонна хонук үс кыргыттар кэлбиттэрэ диэн эппитим. Комбирова Максимова Розалия Даниловна диэн кини ырыаны ырыа өттүн тутар этэ. Туох да үрдээмэ талааннаах баар кыыс этэ. Тииннистиир, ханьыһардыыр, улуус күрэхтэһиилэрэ кытта оскуолаҕа бэйэтэ ырыаны, хуору халайар этэ оҕолорго. Уонна Рудык Елизавета Николаевна диэн кэлэн барбыта. Ол буоллаҕына нуучча үөрэппитэ уонна кинини пионерскай үлэни өрө тутан наһаа улар кытта үчүгэй баҕа сбордары ыытан үлэлиир этэ. Оттон мин бэйэм буоллаҕына спортивнай өттүн пахтыырдым ордук ордорон үлэлээбитим оҕолору кытары маны үрдээн ханьыһардыыр этибит. Бу бугу оскуоланы сыыртан аллара өрүскэ түөрбүн өйдүүбүт. Кырылаан түөрбүтүн оннук түөллэрэ да оҕолор. Уонна буоллаҕына дьоһугу таайым дьиэбэр биэчэрдэр бөҕө бараллар. Кинигэни аһара ааҕаллар этэ оҕолор. Оттон кэнники дьэ отон ол хабыллыбытын эттим эйиэхэ. Ону буоллаҕына мин буола бастаан дьэ үлэлиирбэр буоллаҕына тугу таайыттын тойбухайга барар этим хатыы ол хаҕана уоланы хаа үчүгэй Ону буолла биирдэ Илья Семенович телефоннаата миэхэ. Эн той Үрүбүлаай тойбохойдур үһүгүн диэтэ. Ой мин хат өрөбүлгэ үмүлүлүүбүн дуо диэн ыйыттым. Ону күллэ уонна хаҥарбата. Ону мин боллаан ол тойбохойго тоҕо барабыный? Оскуолаҕа сылдьабын. Икки оскуола бар улахан тойбохойго. Онно бараммын дьэ оскуолаҕа сылдьабын диэки хадда үлэлииллэрин көрөбүн, билэбин уонна кэлэн иһэммин дьэ оскуолабар Тугу үлэлиэхпин кэлэн иһэн баран иһэн былаанныыбын. Хатыһы дьабыннаах күһүн уонна хаас. Онтон билигин маннаар дьэ түһээн онтум эрэйдиир эттим дьол хааным конечно баран куттанар буоллаҕым дии итинтэн иһэ тахсан кэлиэ мантан иһэ тахсан кэлиэ диэн дьэ ол курдук онон дьэ оттон билигин ханаан мин бу тэҥкэҕэ үллээбит ылабын наһаа астынабын тэҥкэ дьоннорун наһаа Ол хаҕана даҕаны үрдээх дьоһуннаах, үрдээх үлэһит дьоннор этэ, сайаҕас дьоннор, көхтөөх дьоннор, уонна ыччаттарын эмиэ наһаа үчүгэйдэр этэ. Онон барыгыт билигин буолан оскуолаҕа тигинэччи үлэлии турарыттан наһаа үөрдүм, астынным. Урут буолан хеттуон алтыһыллаах хабыллан хаалбыта наһаа хомолтолоох баҕайыта хардара оскуоланы хабааччы курдук буолан хаалбытым мин. Онон бу билигин тигинэччи үлэлииртэн үөрэбин уонна барыгытыгар оскуола коллективыгар айымньылаах үлэни баҕарабын бары дьолу-соргуну доруобуйаны. Күндү учууталларбытыгар эһиги ахтыгытын манна тиэрдибиккитигэр үс сүрэхпиттэн махтанабыт. Уонна баһаалыста зала баран халҕыы истэргитигэр баҕарабыт. Билигин эһиэхэ анаан үлэһит дьоннор диэн Таня Максимова хоһоонун истэргитигэр баҕарабыт. Билэҕин дуо, бастакыта элбэх, тойон элбэх мас кэрдэ, иккиһэ Сөмүйэ, ынах ыыр, үсүһэ, ортоку тарбах, бултуур, төрдүһэ, аата суох, иистэнэр, бэсиһэ, ылгын чыгыйа, ньирэйдэри аһатар. Билиҥҥи кэмҥэ Тэҥкэ нэһилиэгэр саамай кырдьаҕас олохтоохторун Тэҥкэ оскуолатыгар үөрэммит Иван Николаевич Кириллини, Егор Филиппович Степанова сыанаҥырабыт. Кинилэр күн бүгүнүгэр диэри төрөөбүт-үөскээбит сирдэриттэн тэлэһийбэккэ ыал буолан оҕо төрөтөн үлэ үөһүгэр сылдьан Тэҥкэ сайдарын туһугар үлэлээн-хамсаан кэллилэр. Иван Николаевич Кириллин баһааста сыанаҕа тахсан олорбутугар Кинилэр күн бүгүн эрдэ төрөөбүт Төрөөбүт үөскэр сирдэриттэн тэлэһийбэккэ, ыал буолан оҕо төрөтөн үлэ үөһүгэр сылдьан, тэҥкэ сайдарын туһугар үлэлээн-хамсаан кэллилэр. Билигин даҕаны сылайа билбэккэ оҕолоругар сүбэ-ама биэрэ көмөлөһө сылдьаллар. Оҕолорун манна үөрэттэрэн, сорохторун үөрэхтэтэлээн, үлэһит гынаттаан, ыал оҥортоон, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ тэҥкэ оскуола саадары үөрэнэ сылдьаллар. Кинилэр оҕолорун, сиэннэрин, манна үөрэммит күтүөттэрин, тэҥкэ оскуола учууталлаабыт, баспытааталлаабыт кийииттэрин сыанаҕа кэлэн манна, аҕаларгыт кэннигэр кэлэн манна холбутургыты баҕарабын. Баһаалыста, кинилэр оҕолоро, сиэннэрэ манна дьон көстүүтүгэр таххан көстөргүтүгэр көрөллөрүгэр көстөргүтүн баҕарабын. Ол иһигэр бу сыана саҥара турар киһигит кирилиттэр кийииттэрэ буолабын. Мин эмиэ Тэҥкэҕэ 9 сыл учууталлаан уонна баспытааталлаан үлэлээбитим. Билигин бэйэм үөрэхпинэн кулууп директорынан бу үлэлии хамсыы сылдьабын. Бүгүҥҥү эһиги бу ыытар туоххутун сценарийын суруйан бу ыыта турабын. Баһаалыста мин кинилэргэ тылы биэрэбин. Ким ахты биэр? Күндү ыалдьыттар уонна Тэҥкэнэ диэн олохтоохторо үөрэнээччилэр. Биһиги бу күнү ото Тэҥкэнэр күүппүппүт ыраатта. Тоҕо диэтэххэ биһиги эдэр ааспытын, оҕо сааспытын ханыахпытын көрсөн көрсөн эдэр сааспытын уонна оҕо сааспытын санаһыахпыт, аймахтарбытын, доҕотторбутун көрсүөхпүт диэн. Онон ыалдьыттар да бар оннук ханаалаах олороллоро буолуо. Оскуолабыт 75 сылынан ото күн баччаа кэлэн үлэлээн тиҥийэ турарыттан ото бары астынабыт уонна үөрэбит уонна үлэлии да туруо диэн туохтуу таһаныыбыт. Ото туох мээнэ элбэҕи хаҥарбатым буолуо биһиги бу кирииттэртэн ото улаханнара диэн киирэн турабын. Үксүлэрин кытта манна биир кэмҥэ биир школа үөрэммитим, учууталларым кэлэн олороллор. Оннук наһаа үөрэхтэнэн да барбатарбыт, ото дьон иһэринэн тэҥкэнэ ааттатан иһин олоробут. Да эмиэ орто дойдуга төрөөн үөрэхтэммэтэрбит даҕаны олоробут. Ол оннугар оҕолорбут, сиэннэрбит үөрэниэхтэрэ диэн эрэ кыыма баар. Оскуола инникитин тигинэччи үлэлээн, үөрэнээччилэрэ бары үөрэхтээх дьон буолалларыгар диэн баҕарабын. Мин 59 сыллаахха 9 буолан үөрэнэ киирбиппит. Ити Күрүүкэп дьиэтигэр бастакы учууталбыт Галина Гаврильевна этэ. Галина Гаврильевна отой мин ханаан этиэм диэбит туохтарбын отой уот харахха өйдөөн ханарарыттан наһаа өһөхтүм. Мин оруом иһитинэр өйдүүр курдук буолан таҕыстым. Этэргэ дылы ол хаҕына учууталтан уруон учуутал быһыытынан да ирдэммэт ол общественнай эрэ үлэтэ ирдэнэр курдук быһыылаах этэ. Ынырык үлэлииллэрин өйдүүбүн, өссө бу кэнники өйдүүбүн Галина Гавриловна итилигэр оҕону иитэн тэриттэ диэн кэлиэ дуо, хайдах өйдүүбүтүн отой хатаан өйдөөбөппүн. Отой нэһилиэги, бөһүөлэги барытын учууталлар тутан олорор курдуктар этэ эмиэ хайдах быһыытын. Бу ыраах иттэн кэлэн олорор ыалдьыттары отой маннык ыарахан кэмҥэ үлэ быыс булан транспорт кэмигэр эҥин кэлэн маннык олороргутуттан бу олохтоохтор наһаа үөрэбит иһин ханы тэҥкэ диэн сир баарын иһин ханыыллар эбит диэн хайдара үргэбит көтөҕөллөр курдук кырдьаҕастыын эдэрдиин үксэ быйылгы кырдьаҕастар өссө бу айылҕа өбөһуох кэмигэр кэлбиттэрэ өссө кэрэхсэбиллээх Олобору күһүн дуһаас эбитэ буоллар өссө үчүгэй буолуо этэ, зато инникөттүөр ол өйдөнүө буоллар, манан эрэ бүппэтэ буолуо. Дьэ, бары дьоллоох буолуҥ тэҥкэни кытта сибээскитин быһымаҥ, итинник кэлэн ото анаабытын Галина Гаврильевна туоттан отой просто тэҥҥэ уйадыйа турдум. Оруобуна туохтаах спасибо болҕомтоҕут иһин. Эдэргэ дылы тэҥкэҕэ аарыма кырдьаҕастарбыт бу биһиги аҕабыт Кириллин уонна Дьөгүөр Бириикэбит Степанов олороллор. Бары ыччаттара тэҥкээҕэ тэҥкэдэтэн олоробут. Степановтарга. Билигин кириллиттэр кинииттэригэр манна биһиэхэ учууталлаабыт Полина Николаевна биэрэбит. Күн бүтэн олохтоохторун, учууталлары, ыалдьыттары бука барыгытын бу улахан бырааһынньыгынан ис сүрэхпиттэн итиитик эҕэрдэлиибин. Мин бэйэм төрдүм Семенов Дмитрий диэн киһи манна Тэҥкэ олохтооҕо. Ийэм Семенова Екатерина Дмитриевна диэн эмиэ Тэҥкэ олохтооҕо этэ. Мин маны Бүлүү педучилищетын бүтэрэн баран хеттон икки сыллаах маны оскуолаҕа үлэлии тахсыбытым уонна икки сыл үлэлээн бараммын ото кэргэннэнэммин отпускаламмын туох дойдубар Сунтаарга киирбитим. Ну, это мин маабым бары билэллэр бу тэҥҥэ олохтоохтор. Онон төрдүбэр кэлэммин олох буламмын оттон бэйэм эмиэ тэҥкэбин дэнэ хаҥалар Эп ону да тэҥкэ оскуолата үлэлээбитин курдук үлэлээн тиргиччи үлэлии турдун, үүнэ чэчирии турдун. Билигин тылы аан мака дьаспыт Егор Филиппович уолугар Степанов Коляҕа. Бастатан туран, бу тэҥкэҕэ оскуолатыгар үөрэммит уонна үлэлээбит учууталлары бу Тэҥкэ оскуолатын юбилейынан биһиги дьиэ кэргэн аатыттан диибит буолуо. Степан ааттарыттан ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Баҕар этибит ото бары бары үчүгэйи сирдүөр баар. Доруобуйаны уонна тобу мустан олорор көрдөххө үксэ кыдьаан, сааһыран ото этэргэ дылы олох иннин диэки баран иһэр ото онон бары кыдьан иһэр буолуо. Мин даҕаны ото сааһыран эрэ курдук хананан эрэбин. Оскуолаҕа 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 үөрэммитим алта уон сэттэ киирбитим ото билигин уже икки тыһыынча алта сыл буолла. Онон индобуочча ырааппыт курдук буолбут. Отаахтыам этэ бу бастакы учууталларбыттан Ксения Ульяновна, оттон мин эдьиийим ото чугас. Ону оҕолор киинэ көрөргө урут манна урут телевизор уох бо онно киинэ көрөргө дьэ көҥүллэтэргэ миигин иннигэр укталлар этэ. Хорохторо да куттууллар да быһыылаах, хорохторо албыннааллар да быһыылаах эдьиийгэ киирдииллэр. Ута киинэ көҥүллэтэбин ону. Ону ханыыбын наһара. Арыт көҥүллүүллэр, арыт туох, дьэ ыксаллаах киинэ кэлбит буоллаҕына то дьонно миигин уган биэрэллэр этэ. Уонна то төрдүс кылааска үөрэнэрбэр бу кырдьаҕас учууталлар бааттара бара хаҥа эдэр учууталлар кэлбиттэрэ. Онно бу Александра Прокопьевна лаах кэлбиттэр мин киниэхэ үөрэммитим. Аһара үчүгэй, дьэ бастаан хайдара улахха оскуола улахан оҕолоро курдук туттаайдар курдук буолбуппут учууталлар кэлэллэр кэлэллэригэр онно ханыыбын онно оскуолары миэнэ туга балаҕан ыйыгар кэлэн баран онно биһиги били оскуоланы тоҕо тоҕо диирибит бэппит таххан Тоҕо таҕал диэбиттэрин тааххан тоҕо киллэрэмин кыбыстан өлөһүйэн турардаахпын. Ким били урут Елизавета Николаевна инньэ били оскуома көрдөөбүтүн ол тоҕото киллэ аҕал диэбитин тоҕото киллэрдин хаалдьатта. Ол курдук ата бөһүлэҥ уруттаан диитэ ота билиитаан мир оннук буолуо ураттан көрөргө. Уонна улахан этэрэ буох дьэ то бар үчүгэй баҕарабын бу кэлэн ааспыт алтуон алтуон биэһэ буолла этэ. Алтуоһалыгар эмиэ элбэх мустубута, онно күһүн буолбута. Күһүн дьиҥэ бу иһит харатыгар күһүн буолара үчүгэй быһыылаах элбэх киһи кэлэр игин өссө. Билигин кыһын буолан оччо иһин өссө кэлэ сатаабыттар бу элбэх киһи. Өссө маннык көрдөххө бары аймахтары, тэҥкэ бары эргитэн таһаардахха аймахтыылар буппа. Төһө улахан уонна этэрим буо. Мин эмиэ бу оскуолаҕа Галина Гаврильевна Блининнээҕи тыл эппит учууталбытын кытта манна эмиэ төптөрү көһөн кэлбиттэр кэннэ мантан учууталлаабыта. Ону кинилиин бииргэ мин учууталлаабытым, онон киниэхэ эмиэ олох биир аҕыйах сыл үлэлээммин олох бэккэ кырдьаҕас тэспэтэхпит иккиэн аһара табаарыстаһан үлэлээбиппит. Ол курдук диэн тураммыт бүгүн биһиги Кириллиттэр уонна Степановтар ааттарыттан бу оскуолабытыгар кыра сэмэй бэлэхпитин туттарабытын көҥүллээ. Баһаалыста оскуола директора директора Туя Демьяновнаҕа туттарабытын көҥүллээ. Уонна өссө үлэлээн тимник сайда үүнэ туттун диэн баҕарабыт.